Nunatta imaa aalisakkanik ulikkaarpoq, taakkulu peqqinnartumik nerisassiarisinnaavatit mamarunartunngorlugit. Aalisarnikuuit, aalisakkanik nerisassiornikuuit? Immaqa nalunngilat aalisakkat peqqinnarlutillu mamartut aamma pitsaassasoq sapaatip akunneranut arlaleriarlutit aalatigartartaruit. Kisianni soormaannaajuna aalisagaq ilinnut timinnullu taama iluaqutaatigisoq? Aalisakkat inuussutissanik pingaarutilinnit peqqinnerulersitsisartunik ulikkaarput. Aalisagaq vitaminimik A-mik akoqarpoq isigisinnaassusernut iluaqutaasumik. Omega-3 fedtsyre uummammut aamma aap kaaviiaarneranut iluaqutaallunilu aap naqitsineranik appartitsisarpoq. Aamma omega-3 fedtsyre eqqarsarluarsinnaalersitsisarpoq. Aalisagaq D-vitaminimik saaninnik ninngulerulersitsillunilu nukkatsitsisartumik timillu nappaamut akiuutissaanik pitsaanerulersitsisartumik aamma akoqarpoq. Aalisakkat qaleruallillu mineralinik, jodimik, selenimillu torluup saani qinersinut taamaattumillu uusisarninnut pingaaruteqartunik akoqarpoq. Nerisaqarnermut timigissarnermullu siunnersuisoqatigiit nerisaqarnermut qulinik innersuussiorput. Nerisaqarnermut innersuussutit ilaat tassaapput aalisagaq tukulasarit, aalisagaq mamarmat peqqinnarluinnarlunilu. Ullumikkut siluppaagaliussaagut, pulaartoqarpugut, ilaqutariit Heilmann Olsen Knudsen Overgaard, qanormaa. Aap, tamarmik. Tikilluaritsi. Qujanaq. Suliarniarpisi una? Ullumi suluppaanga siata. Yes. Taava naatsiiat iffiorfikkut siallugu. Qanormita suliariniarpiuk? Aggoqqaassavarput. Taava aggoreerutsigu siakkumaarpoq. Illit immaqa qanoq ateqarpit? Naleraq. Naleraq. Illit immaqa? Kunuunnguaq. Kunuunnguaq. Taava uani aamma niviarsiarartaat. Qanormaa illit ateqarpit? Tukummeq. Tukummeq. Julia. Julia. Tikilluaritsi. Oi. Illit suliulerpisi una? Naatsiiat. Naatsiiat. Ulluinnarni ikaqatigiittarpisi? Naa. Naa. Ilaannikkut. Ilaannikkut, ila. Ikiuisarpusi, ikioqataasarpusi. Pissanganaq. Wait a second. Ja. Ulluinnarni aalisagaq tukulasarpisi? Naa. Immaqa sapaatip akunnerani soorlu ataasiarniarsarisarpugut. Ja. Ja. Aalisagartorluta. Kisianni iluatsittuaannarpoq. Namminermik aalisartarpisi? Ja. Ja? Suna aalisartarpisiuk? Saarullik. Saarullik. Sunamita illit aalisagaq mamarinerpaaviuk? Eqaluk. Kanajoq. Kanajoq. Kanajormaa qanoq isillugu mamarinerpaaviuk? Uullugu. Uullugu. Suppiliaralugu. Ja. Wow. Kakkaak pikkoringaaravit? Taava taamatut ataatsikkut tamarmik. Aqqalu illit ataaseq ikiortarpiuk? Igaffik? Ikiortarparma ila. Agguit. Tukummipajuk. Tukummipajuk. Taava qanoq uulialerlugit? As. As. Ila uulialerlugit. Uulialerlugit. Uu, immaqa. Kakkaak pikkoringaaravit. Ilissinnut taama iliortarpit? Naa. Naa. Misiliinermi, misiliinermi. Aa. Aalisartarpisi? Ja. Ja. Sumunnarlusi taava aalisartarpisi? Sumiittarpa aamma aasakkut? Illuaqqami. Ja. Illuaraateqarpisi? Nuann. Taava aalisareeraangassi qanoq iliortarpisigit? Panertitsisarpisi? Ilai. Ilai. Ilai taava immaqa qeritillit. Ja. Aa. Nammineq pilisarpisi? Aa. Ja. Aasakkut ukiakkullu tassa pilisarpugut. Qanormita iliortarpisi? Panertitsilluta, soorlu ilaatigoorluta aamma soorlu aalisakkat sinneri qaleriarlugit taama. Qanoq suppiliassaralugit. Qanoq. Tamaasa ilaa igiinnarnagit atorniarsarisarpagut. Aqqalu illit aalisagaq mamarinerpaassasoq sorliua? Tamaasa. Tamaasa? Pikkorik. Panertillugit aamma mamarivigit? Sorlermit mamarinerpaaviuk? Tamaasa. Tamaasa. Godt. Aamma peqqinnarami ila. Ingalinginnermi errortoqqaartuaannarit. Kakkikkuit, quiartoruit, uumasuutilluunniit attorukku. Taava eqqaamassavat errortoqqissagavit. Igaffimmik torersuutitsinissat pingaaruteqarpoq. Aamma igaassat immikkoortissavatit assersuutigalugu aalisakkat ooqanngitsut naatitanut akuliutissanngilatit. Aalisakkat bakteriaqaleriaannaapput. Taamaattumik aalisakkat sapinngisamik nutaajunissaat atorneqarnissaasalu tungaanut nillataartumiinnissaat pingaaruteqarpoq. Suluppaagaq, Sebastes marinus. Suluppaakkap ilisarnaatigai aappaluttumik qalipaateqarnini, aappaluttumillu qaamasumik qaneqarnini, masiumilu matuani kapinartorpassuaqarnini. Timaa kapinartorpassuarnik tattaqarpoq. Kapinartuinut kapinnginnissaq mianersuuteqqissaartariaqarpoq. Naa! Annernarpoq ikeralu aseruttoriaannaalluni. Suluppaakkap nerisarai peqquit, ammassassuit, saarulleqatigiiaallu. Meterit 100 1000-illu akornanni itissusilimmiittarpoq. Suluppaagaq immamik itisuumik amuarneqaraangami naqitsinerup allanngornera pissutigalugu puttaqutaa pullannerulersarpoq. Perlavii qaniatigut anillassinnaasarput isailu anillangalersarlutik. Ilattuppin. Suluppaagaq arriitsuararsuarmik alliartortarpoq. 18-inik ukioqaleraangami 40 centimeterinngortarpoq kinguaasiorsinnaanngortarlunilu. Tassunga sanilliullugu saarullik pingasunik sisamanilluunniit ukioqaleraangami 40 centimeterinngortarpoq. Suluppaagaq 80 centimeterisut angissuseqalersinnaavoq, 12 kiilullu missaani oqimaatsigilersinnaalluni. Nalunngiliuk suluppaagaq utoqqaanerpaaq pisarineqarsimasoq 200-nik ukioqartoq 17,7 kiilunillu oqimaassuseqarluni. Aalisakkat allat assiginagit suluppaagaq uumasunik piaqqisarpoq. Suluppaagaq 50.000-it 350-illu akornanni piaqqisarpoq. Suluppaagaq nunatta kangiani kitaanilu uumasarpoq, Uummannamiilli avannarpasinneruneq ajorluni. Suluppaagaq qarsorsamik kilisaammillu pisarineqartarpoq. Suluppaagaq orsoqarpallaanngilaq mineralimillu selenimik akoqarluarluni. Nå, sumummi killippugut suliulersusi una? Dressingiliulerpugut. Okay. Massakkut crème fraîche, mayonnaiselu. Taava limelilaarlugu, taava taratsulu. Ilissimi? Tassa uagut aamma ilassutissai dressingissaat, taava sauciliornata dressingiliuinnarluta avocadonik sanallugit tupernalik tiguseriaruit. Taava aserortissavagut taamatut. Nå, okay. Taava taamatut akuutissaralugu. Miseralernagit taava. Miseralernagit. Aamma friskiulartarpoq taamatut. Ila, ja. Iluartornera. Miseraanngikkaluartoq. Ja, ja. Ila, immaqa kusanarnera marluleriarpit. Tusa. Una. Ja, taanna ajunngilaq. Aatsaannguaq eqqaallatsiarparput aasakkut pilisartusi, immaqa oqaluttuarilaartuuvoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa imaattoq. Immaqa tassa upernaaq aallartittarpugut tamatigut nipisaa suanniarluta. Aasakkut eqaluit, saarulliit, taavalu aamma ningittakkerisarpugut. Okay. Aasap ingerlanerani tamatigut. Sunamik pisartarpisi ningittakkat? Sunama angisoorujussuaq pisarivarput. Qeeraq. Ila qeerarujussuaq. Mamariviuk? Qeeraq. Kakkaak. Angeq. Ja. Ersinalaaq ila. Kiitinngilasi-mi? Kigutaa ataaseq. Kigutaa ataaseq susoq? Nikkarpoq. Aa. Takkami ila. Ja. Immaqa atualertussaq. Kigutilik. Illit aamma takuiuk? Naa, ilaanngilaq. Aa, ilaanngilaq illit. Pujorisarpisi aamma? Ja, iqalunniartarpugut aasakkut. Taava Nammineerlusi pujorisarpit? Ja, illuaqqami. Akia. Nuann. Siuaagummita qanoq aalisartarnikuupput? Ilaa qanoq. Hej, immaqa qamaniit arlaat nalussanngilaat. Ila ullumikkut uku pisiariinnartaratsigit. Inoqarpasippoq. Hej, Puja. Hej. Hej. Imaattoruna, assut paaserusukkaluariga qanga qanoq aalisartarsimasoq, ila ullumikkut imaattumik pisiniaannarujuttarpugut. Aalisarniaraangatta. Kisianni paaserusunnerama assut qanga aalisaraangat qanoq iliortarsimanersut. Ja. Aalisartarnikuuppat? Ja, tassa, qanga inooriaaseq eqqarsaatigissaani siulitsinni imaattoq piniarneq taanna pingaarnerpaasimavoq. Piniartuunermi inooriaaseq. Peqqutaanerpaavoq tassa, uumasut amii pingaartinneqarami taamanikkut atisassatut. Qaannanut umianut amissatut. Taavalu immaqa tuperalugillu atortarami. Tassa pingaarnerpaasimavoq uumasunik piniagaqarnissaq. Taava kisianni soorunami aalisarneq aamma saniatigooralugu aalluttarsimavaat. Tassami neqiinnarmi nerisaqartoqarsinnaannginnami. Taava aalisagaq aamma pingaarsimavoq. Taava ingammik ammassat tassa taanna, uani eqqaagumaarparput qanoq ammassat pingaarsimatiginersut siulitsinni. Nå, aamma tassa atortorpassuit. Aatsaannguaq eqqaavat ammassat aalisakkallu. Oqaluttuarisinnaaviuk qanoq pingaaruteqartigisimanersut? Tassa soorlu aatsaannguaq eqqaareerput aalisakkat aamma pinngitsoorneqarsinnaasimanngillat. Neqimik inuussuteqarnerup saniatigut. Ammassat tassa taakkuupput, siulitta, aalisakkanik immaqa pingaartinnerpaasimasaat. Nerisassatut, taavalu qimmiminnut avannaani qimmeqarfinni, qimmiminnut aamma nerisassatut. Upernaakkut ammassaat tassa tulakkaangata sinerissamut ammassisarput. Nunatta sineriaani eqqaasinnaavugut imaattut. Nunap aqqi ammassiviit amerlasoorpassuupput. Taava ammassalik. Tassa ammassaat pingaarsimasorujussuupput, inuuniarnerminni. Kisianni ammassaat saniatigut aamma aalisakkaassaat. Soorlu eqaluk taanna kangerluup pulagunik aavariarlutik. Umiivimmiinnut pigunik taava ilaat tiffartertarput, ilaat umiivimmiinnartarput eqalunniarlutik. Immaqa soorlu arnartaasut, inuusuttut meeqqallu. Tassa eqalunnik aamma pilisarput. Eqalunnik pilinermi, kakujak una soorlu atorneqartarpoq. Qanoruna taava? Kakujak. Kakujak. Tassa Tunumi aamma taanna atorneqartarpoq. Eqaluit Tunumi taasarpaat kaporniakkat. Tassa taama imaattumik. Nå, kuunni kaporniarluni pisariaqarpaat. Nå, qassutiliortarsimappat aamma? Suu, tassa, arfanniat qanoq, arfannianinngaanniit suli tikinneqanngikkallarmat nunarput, tassa nassaarsiullaqqissuugami siuligut. Taava katersaatitsinni pigivagut arferup soqqaanik qassusiat soorlu uani takusinnaagipput. Aamma uani. Nå, soqqanik taava saan. Ja, tassa soqqat atorlugit arferup soqqai. Qassusiaralugillu taavalu ilimanarpoq aamma immaqa ammassanut qaluutigalugit aamma sanasarsimassavaat ila. Ammassaat qaluullugit soqqarneq. Soqqat tassa arferminngaanneerpoq. Arferup ilaaninngaanniit. Ja. Tassa taanna aatsaannguaq eqqartugarput, eqqartukkagut qassutit. Ukuninnga ukuninnga sanaajupput. Itisoormiunimi pisartarsimappat? Suu, tassa ammassat eqqaareerpagut, taava eqaluit eqqaareerpagut. Taava katersaatitsinni aamma takusinnaavagut soorlu makkua qarsorsat assigiinngitsut. Una qarsorsaq oqimaatsorujussuarmik oqimaalutaqarneralu patsisaavoq itisoorujussuarmik Sarfartumut atortarsimammat. Tassa imaappoq Itisoormiut aalisakkat suluppaakkat qalerallillu. Tassa aamma taakku aalisartarsimagaat uppernersaataavoq taamaattunik peqaratta. Taava soqqat eqqartugarput aatsaannguaq aamma taanna atorlugu arfannianinngaanniit qanga 1600-kkunni tikinneqanngikkallaaratta ila allulaasanik nalinginnaasunik suli peqalinngikkallaaratta. Taava soqqaq suli atugarisimavaat. Taava imaappoq Itisoormiuni aalisarniarunik soqqaq annertoorujorujussuaq atortarsimavaat. Assersuutigisinnaavara Hans Egedep ernerata Poul Egedep ullorsiutaani allaqqasoq naammattoorsimallugu maani Nuup eqqaani soqqarmik aalisaat imaluunniit allunaaq qanoruna taassavarput. Tassami aalisaatitut atortarsimasaa soqqaq. 100 qassimi meteriusoq. Soqqarmik tassanallu. Ila qanga internetteqarnani fjernsyneqanngilaq, Fortniteqanngilaq. Ja. Arlaannik pinnguartarsimassapput. Taava eqqarsarpunga unammilaassasugut, piareersaalaarnikuuvugut. Nå. Maanna. Illit agina. Aap. Nå, taava qanoruna? Qanoruna taamatut pinnguartarsimassat? Tassa assatit atorneq oqummiuteriarlugu, assatit taava tunumut ilissavatit. Taava tassa siulliutiutissaagut. Qanitta iluanut qaanniullugu. Illit mikingaarami. Angutinngooq mikinerusaarami. Okay? En, to, tre. Meqqarpoq. Imatut. Katukkami. Ajugaa. Ajugaa. Ja. Snyd. Puja, qujanarujussuaq. Illillu. Tulliani revanche. Nå, sumut killippugut? Tassa maannakkut uku, qanoq. Qorsut tassai taamaaginnassapput imaaginnarlutik taava dressinginut, qanoq. Akuuginnarlutik. Tigullu. Taava soorlu meeqqanut aamma piuminarnerusarami. Soorlu nerisillugit. Assigiinngitsunik misiliitilaarlugit oqanngitsunik. Naatsiiat illit suna mamarinerpaavigit? Pommes frites. Pommes frites. Ilissimi suliulerpisi? Naatitat. Atorlugu ilaa. Taava aalisagaq siassavarput. Angerlarsimaffissinni ikiortarpit anaanakkutit? Ikiortarpit? Ilaannikkut. Ilaannikkut, ilaa. Naa, kusanartumik taava ilioqartarpit? Ja. Singusini. Ja. Aalisagaq pisarinikuusoq illit anginerpaaq qanoq angitigiva? Takutissinnaaviuk? Qanoq angitigiva? Naa. Suna aalisagaq? Torsk. Saarulli. Saarulli. Illimmi Aqqalu anginerpaaq pisarinikuusoq qanoq angitigiva? Immaqa imaattoq. Ilaa. Qaamaviuk? Qanoq angitigiva? Taamatut. Oj. Aqqalupajuk. Suna ammassaq. Ammassaq mikinerpaaq. Ammassarujorujoq. Ammassaq anginerpaaq. Uku ilanngutissavaqput. Qassinngilertuuneq. Taavalu eqalussuaq. Eqalussuaq? Aamma pisarinikuuviuk? Ja. Eqalussuup nuliarsuaq ilaa. Eqalussuup nuliani pisaqarnikuuvoq. Ja. Qanoq angitigiva taanna? Marluullutik ima angitigivoq. Tassa chips. Aliikkutaapput. Ja. Eqalussuup nuliarsuaq. Imaallaat misilippagut. Imaapput. Siullermik. Sumi pisarivisigit? Ningittakkamik. Ningittakkat. Pisat taakku pissanganartarput. Ila. Ja. Aamma sunamaa. Kammusli. Uiluit. Uiluit. Uiloq taava angisoorujussuaq imaattoq. Uiluit. Imaattoq. Aamma qanormaa taakku ateqarput. Søpølser. Søpølser qaqama. Søpølsinik aamma pisaqarnikuuvoq. Ja. Misilinnikuuisigit? Ja. Naa. Ikeqqinnartarpisigit taava? Ja. Uteqqittarput. Aap. Eqqumiittarnermik. Eqqumiittarnermik. Yes. Akornarpassuit. Akornarpassuit. Gulerødit. Qanoq taanna? Ingeriarluni. Immaqa uku akiinnarumi. Ja. Taratsissap. Taratsissap. Aap. Ja, immaqa taratsissap. Sådan. Uku illammi iliissavigit? Ja. Ja. Godt. Aalisagaq, aalisagaq immami puigutatsinnilu takusarparput, sungiusimavarput aalisagaq nerissallutigu, peqqinnartuummat mamarlunilu. Kisianni taanna mamarluinnartoq neriinnarneqarneq ajorpoq, allatut aamma atorneqarsinnaavoq. Louise, illit ilusilersuisartuuvutit mersortartuullutillu, tikilluarit. Qujanaq. Illit aalisagaq qanoruna atornikuugit? Uanga aalisakkap amii atortarpakka. Taskiliornikuuvunga taavalu aamma atisat. Taava uku soorlu nersussuup amiatulli ippat? Ja, soorlu. Pissanganaq. Aalisakkat sorliit atorneqartarpat? Tassa kapisillit, saarullit, qeerarlu. Atorneqarnerusarput. Ja, atorneqarneq. Nalunngilara Savalimmiuneeqarnertutit. Tassani sulerivisiuna? Tassa uanga Blue Fashion Challenge-imut peqataanikuuvunga, unammisikkiartorlunga imaat nunat avannarliit aamma ilusilersuisartut ilaavut. Kalaallit Nunatsinninngaanniit uanga ilaallungalu. Tassani taskiliorpunga kavaajaasaq qarlillu. Pissanganaq. Siunissami taava takusalerumaarparput illit sanaanik aalisakkat amii atortaritit. Ja. Tassa suli aallartereerpara taskit assigiinngitsut, sapaatip akunnerat siulliit, sapaatip akunnerat tulliat siulliit tikittussaapput. Maanimi nunatsinni taamatut sananeqartarpat? Ammerivinni arlaanni aalisakkat amii atorneq? Suli naamik. Kisianni ukua Islandiminngaanniit pisiarinikuusakka. Neriuppunga siunissami taama arlaat aallartissagaat. Taava nammineerluta. Suu. Aalisakkatsinnik taamatut amipput. Pissanganaq, siunissami ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujanaq. Neriuppunga takoqqikkumaaripput aalisagarpassuit amii. Qujanaq. Qujan. Wow, illinnangaaramik. Ja. Taava uku qanoq nerissavarput? Tukum illoqaluttuussinnaaviuk qanoq nerissagikka? As. Imak? Misillugit? Ja. Yes. Ala. Guacamole. Ala. Ja, det er en burger. Akornanni peqqissavit? Værsgo. Takanna. Ataaserlu. Nå, taava. Aamma. Ajisipajuk. Jeg spiser min lille kartoffel. Kartoffelit. Dejligt. Mamat? Qujanarujussuaq pulaarassi. Ilumut aamma qujavugut. Igaasi mamaqaat. Qujanarma. Peqqinnartut, mamartut. Facebookimi quppernerput likeruk ilaqutariillu igaavinut ilitsersuut nassaariuk. Sapaatip akunnerata tulliani takuss.